Bayangin, tiap hari aku harus berjuang tarik napas. Flu ini bikin aku capek banget. Untung aja mamaku kasih aku remove nebu solution. Rasanya kayak ada udara baru masuk ke paru-paru. Nafasku jadi lega, aku bisa tidur nyenyak. Remove nebu solution ini bantu cairin dahak, redain batuk, bahkan cegah penyumbatan di saluran nafasku. Jadi nggak cuma untuk flu ringan, tapi juga bantu banget kalau aku flu berat atau sesak napas. Jadi Powerans, kalau anabul kalian juga flu batuk sampai sesak napas kayak aku, langsung aja beli remove nebu solution di keranjang bawah ya.